guys, kembali lagi channel Master Enderman. Dan hari ini saya bakal menunjukkan bagaimana caranya membuat sugar frame otomatis. Sugar frame otomatis ya guys ya. Dan saya kasih waktu 5 detik buat kalian subscribe dan like video ini. 1 2 3 4 5. Terima kasih semuanya yang sudah buat like dan subscribe. Dan langsung aja kita mulai tutorial. Dan jangan lupa follow Instagram saya ya. Oke, oh iya ya, betul pasir ya, lupa coy. Pasirnya mana? Pasir hopper juga sih, bukan lupa mulu dah. Hopper, terusnya cheese, terusnya sugar canesnya pasti, terus ini, terus oh iya apa, air tuh, air juga tuh, air mana air, nah ini bucket, aduh tuh kan, ya Allah, aduh ya ampun. Oke, ntar dulu. Oke, dan kita langsung membuatnya saja. 1 2 3 4 5. Bisa harus pakai sen. Terus belakangnya kalian kasih air. Lalu kasih blok dulu ini. Terus kasih observer. Kita aktifkan. Dan sudah ini, tinggal kita hiasnya saja. Oke, ini bentar lagi jadi. Oh iya, ini lupa taruh cheese. Nah, ini taruh ini 5 hoppernya. Nah, spender ini kesini nyambung. Terus kita tutup ini block of squad. Oke, baterai gue habis coy. Siap, baterai gue habis. Udah bodo amat, lanjutin aja. Baterai gue udah habis 20% coy. Lihat. Nah, baterai gue 20%. Jadi dari gini nih fungsinya. Di sini nggak pakai. Tuh, ini bakal bisa pas kena observer. Tuh, itu sugar canesnya bakal langsung di pas kena observer dan akan ke sini coy. 0 ya. Berhasil kan, berhasil dong.